Цицилия ацы цагъды зӕрдӕагайгӕ зӕлты баззад ӕхсайӕм азты ӕрыгон фӕсивӕды уарзон артисткӕ Дзаттиаты Цицилияйы ном. Цицилия, зӕгъынц, афтӕ рӕсугъд уыд, ӕмӕ йӕ цӕсгомӕй цыдис рухс, цымӕ йӕ дадзинты тугимӕ зылдысты хуры тынтӕ ӕмӕ уыдонӕй тӕмӕнтӕ калдта. Ӕрдз ын рӕдауӕй балӕвар кодта уӕларвон уынд ӕмӕ конд, рӕсугъд хъӕлӕс, артисты курдиат, хӕдӕфсармдзинад. Фӕлӕ йын уый хыгъд фӕцыбыр кодта йӕ зӕххон фӕндаг, фӕцард ӕрмӕст 17 ӕмӕ 20 азы. Цицилия райгуырд Хуссар Ирыстоны 1940 азы райдианы композитор Кокойты Тӕтӕрхъаны архайдӕй Мӕскуыйы паддзахадон консерваторийы байгом ирон оперон студи. Уырдӕм курдиатджын фӕсивӕдимӕ равзӕрстой ӕвддӕсаздзыд Дзаттиаты Цицилияйы дӕр. Зӕдӕнгӕс, гуырвидауц чызджы консерваторийы студенттӕй сусӕг-ӕргомӕй чи нӕ уарзта, ахӕм нӕ уыд, ӕвӕццӕгӕн. Адӕм ын йӕ рӕсугъддзинад ӕмбисондӕн хастой, уый та дзы ӕфсӕрмы кодта. Хохаг рӕсугъды дардмӕ чи уарзта, йӕ фӕлмӕн цӕстӕнгас хуры тыны рӕвдыдау кӕмӕн уыд, уыдонӕй зӕгъынц иу уыд фидӕны номдзыд музыкант ӕмӕ дирижер, Советон Цӕдисы адӕмон артист Мстислав Ростропович. Фӕлӕ зӕгъынц, ӕрыгон лӕппу йӕ зӕрдӕ раргом кӕнын нӕ уӕндыд. Цицилия бузныг уыд лӕппуйы тыхджын ӕмӕ сыгъдӕг ӕнкъарӕнӕй, йӕ иузӕрдиондзинадӕй. О, фӕлӕ сӕ амонд нӕ баиу. Цицилия студи каст фӕцис сырх дипломимӕ ӕмӕ ссыди Ирыстонмӕ. Ӕрыгон чызджы моймӕ радтой ирон лӕппуйӕн. Райгуырд сын фырт Алан, фӕлӕ бинонты цард рӕстмӕ нӕ ацыд, рахицӕн сты. Цицилия ӕнтыстджынӕй куыста театры, сарӕзта бирӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ фӕлгонцтӕ. Дездемона, Корделия, Фатима, уарзта зарын, арӕх архайдта концертты. Иу хатт Цицилия театримӕ гастролты ацыд йӕ райгуырӕн горӕт Цхинвалмӕ. Уым, зӕгъынц, йӕ дӕндаг срыст. Йӕ рӕсугъд мидбылхудт ын ма фехалон, зӕгъгӕ йын дохтыр хуыздӕрӕн йӕ дӕндаг не сласта, фӕлӕ цыдӕр низы хатт бахаста дӕндагмӕ ӕмӕ цалдӕр боны фӕстӕ ӕрыгон сылгоймаг цардӕй ахицӕн. Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Калманты Земфирӕ Цицилияйы хуыздӕр ӕмбӕлттӕй иу сӕнусон кодта рӕсугъд сылгоймаджы ном аив ӕмӕ фӕлмӕн цагъды, схуыдта йӕ Цицилия. Хъыгагӕн, Земфирӕйӕн йӕхи вариант не ссардтон. Нӕ аивады ӕвӕрӕнты ис ацы цагъд. Адӕмон артист, зындгонд фӕндырдзӕгъдӕг Гӕздӕнты Булат хорз зыдта Цицилияйы ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн у Булатӕн дӕр уарзон ацы цагъд.